leng teh, tui lua ci loin suakta takin ah hun i zat theih ding tua thupi sa ing ei. In tu-in ah Topa kammal mun khat sipsan dih ni. Hebrew a lian 13, a neu 14. Eite adingin hih leitungah a kip khuapi om lo ahih manin a hong pai lai ding khuapi a zong i hi hi. I nuntakna tomkal sungah khuapi kician a zong i hi a, tu-in ah i pi, Pi Niang in ah khuapi ding mu ta amah a ciah hi. Tuni-in ah tomkal sung i nuntakna sungah tuikhua bang lel nuntakna sungah i lungngaih ding thu tampi tak zong om in ah i nuntaknate sungah tawmvei cik khat i hehnepna Kha Siangtho in ah eite tungah nuntakna, suahtakna hong piak nading a dah a kah, a unau, a khuapih, a tuipih, a pawlpihte hong hehnemsak nading hun khat nei nuam i hih manin ah kipatna ni a thu ngen ni. I biakpiak a ding ngeingai ni. Halleluiah, siangtho ban Topa Pasian, Topa, aw Topa, zan ni zan hal ciang Topa nong ompihnate kicing, leitung tawmvei sung ka nuntaknate sungah Topa na tanu Pi Niang nuntakna nong laksak manin ah, tuni-in leitungah a it a ngaih, a pasal, a tate, a tute le Topa, a unau, a tu a ta, a sanggamte le a pawlpite le i santak a Topa a tanu, Topa Hau Nuam a kipanin ah pawlpi mite zong Topa dahkhawm in ah ka tutkhawmna sungah Topa tuni-in kote adingin a kizang thei lai ding le a kimang thei lai ding Topa na kammalte mah siksan in ah khat le khat tha kipia kihehnem in ka khituite Topa na mah Kha Siangtho mah na hong nul inla tuni-in ah ka nuntaknate sungah Topa kilamthak zaw in ah ka kahnate in Topa nangmah kong muhlawhna hong hisak zaw in ah Topa lungdamna khitui ah hong laihsak kik zaw in. A khasia lungleng khuangaite khempeuh Topa hehnepna sungah Topa nangmah hehnepna thupha in ah a lamdang takin tu laitakin ah ka kipat ka laizang ka tawpna dong Topa nangman panmun la a nong ompih dingin Jesu min tawh ki-apin thu ngen ung Topa Pasian aw. Amen. Tu-in ah kizom pan ah inntekte thupalakna hun khat a pia i pah ning, tu zawh ciang nukhawm lasa dingin a maw hong pai pah leh mate. Hai le, ka lung uh dam mahmah hi mate. Pawlpi mi hih bang, mimal hih bangzah kong muh ciangin ah ka lung uh dam mahmah, ka kha uh muang mahmah. Hi in ah tunungin siatlang nusiat tungtang zong na tawl uh zong dam man dingin zong um lo in ah, gimpipi tawlpipi, na sum na paite uh hi taleh, na ngal na thate uh hi taleh, nekna dawnnate hong lui-in hong sepkhiatsak in ah, hih bangin ko innkuan nong uap manun ah i biak Pasian in na vekpi tungah thupha hong pia ta hen. In ken tawm hong ngen leng, ka sungnu ci leng ka nu uh mate, ama i hong nusiat dan pen tawmcik ngen ning, ama thu zong tam thei tuan lo ka hih ciangin ka gen theih ding, amau khan lai, amau len lai cihte in la thei lo hi ciang mate, tawm hong nusiat dan ngen ning in ah, ama pen tunung June kha in ah, siatlang i hong nusiat lian a kipan a, a laitak lian a kipan a amah khakham vei ci dia a tu khin zato, thanbil lui zato kipuak in ah, tua pan a dam, a dam ai ve, siang ngen mahmah leng. Kei zong hong nusiat ni zan nai 10 le a lang lian a kei tawh kiho lai in ah, mel kimu a kiho lai hi in ah, ko zong tun zato pan a ciah dih ta ung ei, na lunghimawh kei o, ci. Tua danin kiho in amah bang ciamnuih hong bawl nuam lai kei lai ai ve. Hi in ah, tua ciang a kei zong ka lungmuang in, tua leh a zing ciang a khangnote tawh gospel pai ding hi in ah, ka lawng pente ka puan silh ding, ka puante la, ready taka ka kithawithawi laitak uh a, inn a tun lian ciang, amah zong inn a tung lian dan in tua pana a kong uh a tun lian ciangah, Sian Lang aw, hong ciah ta ngei ci in ah, tua teng tawh luvai ah hong tuk in tua a paisuak hi ziau mete. In bangbang hileh mihingte i gelna bang zong Topan deih khin tuan lo. Hi in ah, Topa deihna banga amah, kei bang amah a hampha a sa zaw hi ing in ah, Hau Nuam Khiang zong ngaihsun sun nawn dah in, i nute khawng en i hui khak pen a hampha mahmah hi hang a ci ziau hi in ah, kiho thei lai leh sih siam mahmahte a ci nuam lai ing kei bang. Tua dan hi in ah, tukal ei pawlpi mi zong gospel khawng a pai tawh khangnote hi ta leh, innkuan a family a vak tawh hi ta leh, mete ko company bang kal khat vilvel a kitawl nga hi in ah, tua hun laitak khawng a ei bang a hong nusiat citciat zong kei bang a ci nuam mah e, sih siam mahmah te hi a ci ziau ni e. Tua dan hi in ah, in tua mahmah zong vanzang sa mahmah e mete. Ai hang no bel ai le na tawl uh zong dam mah nai peuhmah lo ding hi mah. Ai hang ei ngelna bang hi lo, Topa deihna banga piang zaw ahihna mete, a kilatna zong hi pah hi. In a nusiat lai a tanu uh pen Tahan a om in ah, a tute tawh hi in, tua ciang hih tengah Hau Nuam hi in ah, Tulsa a tapa Thangpi le a pa uh mete, ka sungpa, amau, ka pa uh ci ziau ni. Tuate a ding, amaute thanemnate Kha Siangtho in ah tha hong dim kiksak nangin ah thungetna hong phawksak un la. Tua ciangin zong deng ciang hun man ciangah nek le dawn hong sik ahi ka innpipa uh ko Tuante innkuan tawh, Nemboihte, ka ngakneute uh mete, tuate innkuan tawh, Pa Khumdote innkuan tawh, Piangtate innkuan tawh, amau tengin hong sik lailai ahih manin zong amaute tungah lungdamin i biak Pasian in a zah tampi in thuksak ta hen la, deng ciang zong a kuamah peuhmah in a neu pen pan a lian pen dongin ah i nek nadingin zong deng ciang thungetna hong helsak lai un, hong zawn hi pah ing. In ah ken tua dan teng ngen hi ning. In deng ciang ya Pa Neu in a ngen nop le tawm khawng a man zom lai in cin, kei kihun tua dai sak ni. Ai le, bangbang hi le. Leitung ci le sa lam pan i ngaihsut ciang zong khat veivei kinawh mahmah zel maw? Ahi hang i nuntakna hong kem i biak Pasian in ah ko innkuan a dingin ah hoih a sak penpen hi inteh ci-in ah khensatna lianpi ka nei hi. Tuni-in nung it nung ngaihnate uh hi taleh, ngen ni cih dingah zong haksa mahmah hi. Bang hiam cih leh hih bang tangthu pen zong ka ngen siam het kei a, hi mah taleh ka U Niang i nuntakna hun nunung ahihna ah ka ngen nuam ahi zong, ka ngen nuam kei ahi zongin ah, pawlpi kem siapa hi taleh, hun ukpa hi taleh, hun limci hong pia na hih manun ah lungdamin lungdam thu kong ko kik hi. Ka U Niang pen adingin ah ka khankhiatna hi a, ka neu tunga ka omna hi a, hi mah taleh Pasian in ah amah le kei kikal hi taleh, ka u ka nau ka beh ka phung kikal uh hi taleh, Pasian in ah hun a sa hi ding hi ci-in ah khensatna lianpi ka nei a, a nungta ka Pasian, nangman ama dingin ah leitung na bawlsa ni le kha le sun le zante ah hun sa lungdam ing ci-in ah ka thungetna ka koih hi. Hi mah taleh leitung ci le sa tawh nungta i hih mah bangin ah ko unau ko makta bek hong dahpih lo-in ah, hong dah lo-in ah, pawlpi mi neu pen pan lian pen hi taleh, khual pan tual pan hi taleh, nong hopihnate uh, nong muaknate uh, ko pata, ko unau in ah hong thuk zo het lo ding hi ung. A nungta Pasian in ah nong piakkhiatnate uh, na gim na tawlnate uh, a zah 30, a zah 60, a zah 100 in mimal kim hong thuk kik ta hen. Nakpi takin ah ka lungdam. Bang hang hiam cih leh hih bang mahmah zong tuak ngei lo, thei ngei lo banah kei dingin ka kituat ciang sum le pai hi taleh, thatang hi taleh, kuakuan a tuak zong kipia zo het lo ding a, hih bang tangthu hong om ciangin David papi ahi hih sungah patuante innkuan mah hi taleh, u le nau hi taleh, zanhal ni a kipan zani dong innsung dimak lum, zi le ta nusia, inn le lo nusia, nasep silbawl nusia, nong it nong ngaihnate uh ka lung uh dam mahmah hi. Denga patuang i cih mah bangin ah Topa hoih si cia maw ka ci hi. Leitung ci le sa lam pan ngaihsun leng zong sanggamnu si mo si a Topa hoih si cih zong ngaihsun thei, ngaihsun khial kha mah ding hi uh teh, zong zakhel ding hi uh teh. Hi mah taleh ka u ka nau ka sanggamte hi taleh, a mun a muala omte hi taleh, kei a Pa Neu i ngaihsutna in leitungah Pasian in mipil misiam na bawl a, siavuan siamah doctor mipil milian na bawl a, tuate tungtawna ka u Niang in cidam viuveu a, a piaksa inn le lo zuan hi mah taleh, a nungta laite in ah Pasian nasepna a lamdang, leitung mihingte i control theih loh, mipilte i bat zawh loh, u le nau le beh le phung a nutsiat a tate hi taleh, a sanggamte hi taleh, beh le phungte hi taleh, a tel theih nadingin ah ka u Niang a inn kongvang a khen ciangin ah Pasian in hong laksak veve hi. Ka u ka nau ka beh ka phung ka sanggamte in Pasian nasepna na za ta un. Hong vaitak ngiat ing. Hih bangin ah Pasian nasepna tungin i tel zawh kei a leh zong, u le nau le beh le phung ka u ka naute na hoih tak ngaihsun un. Leitungah mun tampi a ngam tuamtuam om in, tua sungah Pasian in na khempeuh mu in na khempeuh thei hi. Tua mah bangin ah Pasian nasepna lamdang cin na na ngaihsun ta un. Amah hileh a bawl Pasian kiangah ciah dinga, zato ah thu ngen ngen in ah, kiho zel in ah om in, Pa Neu aw, kei zing ciang ciah ding hing ci-in ah, nuamtakin a nitakin kiho in ah, koi sung mun un na hiam, Kawlgam ut maw, America ut na hiam, Haunuam kiang ut maw, koici ut na hiam ci-in ah thu dong a, nungsap zawh vua le tun Sianlang zong nusia ahih ciangin ah no kiangah hong pai ning ei ci-in ah khensatna lianpi nei in ah a nitakin ah leitung ci le sa panin ah ka kiho uh ciangin ngaihsun leng na hi. Ahi hang tuate khempeuh ka kiho laitak uh a, i biak Pasian in hong mu bek tham loin a ka lungsim tawng uh thei hi. Aman bang ci hiam cih leh, Pa Neu aw, keng pai thei ding maw ci-in ah, pai thei lo om lo hi, pai thei ding hi teh. Pasian in hong huh in ah hih sung panin ah pawlpi kem siapa in hong vaihawm ding a, Thangpi tawh pa tawh hong kikum ding a, nang pen Pasian in hong huh leh na ut taktak leh tukum in ah zong hong tung thei ding a, Pasian a ngel hi a, ei a ngel hi a, tangtungsak Pasian hi, U Niang aw ci-in ah kivaita hi ung. Aman pen bang ci hiam cih leh, koici pian thei ding hiam ci-in, kei zong pawlpi kem siapa ka muan man tawh, U Niang aw, bangbang hi leh Tedim kampau tawh Kawlgam ah thu kingen thei a, hih sung panin ah hong huh ding siapa om a, ei Tedim pau tawh thunget theihna tua sungah mipil milian u le nau zong om a, ken hih pan phone na set ning, na lau kei in, ci-in ah hun nunung ka kihona uh hi. Hi mah taleh a nungta Pasian in ah ama dinga a hoih penpen a ngelna le zunkhang nusia Sianlang tawh kha khat ah khat vei pai ding ci-a amau i Pasian i khensatna zong om ding ahih ciangin ah, hihte i biak Pasian in ah ama i khensatna bang hi ci-a a nungta Pasian in na khempeuh a mu a thei ahih mah bangin ah, a nungta lai a leitung Pasian uh ka u Khual a pa uh hi taleh, Tulsa om ahi, a nau, a tapa ahi, kei a dingin ah ka ta mah ahi Thangpi hi taleh, Tahan a om ahi a u Kim uh hi taleh, a tu a tate, u le nau le beh le phung in ah thuak siamin ka om theih nadingun ah deng ciangin ah pawlpi mi in ah siamenpa i cih mah bangin ah thungetna nakpi takin hong hel un. Tua ciangin a diakdiakin ah hih sung munah nungit nungaihnate uh a kilang a lamdang diakin sum le pai a bei ahi, Pa Tuangte inn sungah dek le dawn khawng ka tuat ciangin tuni taka an nekpi ahi, Pasiante Vungite hi ta le uh cin, inn lamah a laitah lian ciangin ah innpi ahi, Pa Tuan mahmah in zong a naute kiangah thu kum in ah a sungnu a itna in ah to neihsa lamsate itsik het lo in ah bawng lianpi ngawh. Amau bek hi lo in ah ka u Ing nutsiat ciangin ah innpi lam panin zong bawng khat ngawh uh a, ka it mahmah uh ahi ka nu Thang Ngaih un zong vok khat ngawh a, ka it mahmah uh ahi ka u Suan Cing Suan in zong vok khat na ngawh a, ka u Niang i nau ahi Pau Meng mahmah in zong vok khat na na ngawh a, vok luang thum le bawng luang nih bang ka u tungtang a Tahan ah u le nau le beh le phung le pawlpi mite a dinga itsik het lo a hong piakkhiatnate ko a pate in thuk zo lo dih hi uh. sepna bawlna kalsuanna ciat uh ah mimal kim i biak Pasian thupha hong piaksak ta hen. Hih sung mun mahmah zong nitak sim, nitak sim in ah hau nuamte in ah na tawinate khawng ka tuat ciangin ah ko pa tate i thu zaw dite hi lo hi. A nungta Pasian in ah mimal kim na lungsim puak zia uh, Pasian na phawk zia uh, ko pa ta nung itnate uh i biak Pasian in ah mimal kim thupha hong pia kim ciat hen. Ka lung uh dam mahmah hi. Danga Pa Tuang i cih mah bangin ah sih tektek ah a hampha mahmah in ka tuat lel hi. Bang hiam cih leh ei America om diakdiak bang tunin na sem kei leng i nek i dawn ding haksa. Inn bill, lo bill, mawtaw bill teng tawh kisi i kingaih mahmah hangin ah hun om het lo. Hi mah ta leh i biak Pasian in ah a hau nuam mah hi ta leh, Tulsa om hi ta leh, ka U Khual hi ta leh, Thangpi hi ta leh, hih off day, holiday pi tawh hong kisitsak ahih manin ah i biak Pasian min zong ka phat kik hi. Hih zah cianga hun nong piak thei uh, mite off ta leh Topa hong phawk vet kei le uh cin no, ko unau ko pa ta kiangah hong pai zo lo dinga Pasian na zahtakna uh leh minam na itnate uh hi ci-in ah phawkin lungdamin lungdam thu kong ko pahpah hi. Tuni-a nek le dawn teng cianga hong piakhiate zong Pa Tuang ngen mah bangin ah ka lungdam. Ko pate in bangmah pia zo lo hi mah ta leh ung, ka sungte uh, ka pute uh, a beh a phungte in ah itin ngai in ah na neihsate uh it sik het loin, zing le nitak nek le dawn, moh neng, a i neng, an neng na piaknate uh ka lung uh dam mahmah hi. Hih bangin ah i biak Pasian in ngam thum ah ka it mahmah uh, it mahmah ka U Niang tungtangin ah na beinate uh, ka muhnate ka ngaihsut uh ciangin ah i biak Pasian hoih si e maw ci-in ah sun ka om sungin, zan ka om sungin ah ka thungetna Pasian tungah ka apna hi. Tua ciangin a diakdiakin ah ama i a puakkhelh damlohna ahi i theih tawntung ahi hau nuam mahmah zong u le nau le a papite ahi zong, a kuamah tek ahi zong nungmuakna uh dungzui-in a inn ah amau nupa bek omsak het lo-in ah zi ang ta angte nusia-in a giah inn a ciahte zong zing tungah hong tungin kilaih ngekngekin om in ah amah zong a thuak i biak Pasian in nuamsak hi. A lung zong nuam hi. Kei zong ka lung zong nuam hi. Hehnem siampa in ah mimal kimah hong hehnem in ah a ngah ko pa ta in ne hi ung. Tua mah bangin ah inn lamah a nungta Pasian in ah lei hong bawl hi a, amau tuni kingin ni nitak nai 3 ah lei ah ciah kik ding hi. Lei ah ciah kik dongin ah ka U Niang tungtanga pawlpi mi hi ta leh, inn veng inn pam hi ta leh, Aizawl lam pana hong pai, Tonsim pana hong pai, Lamka lam pana hong paite hi ta leh zong ka U Niang tungtanga hong pai mi khempeuh in ah ka U Niang tawh kimu in a om mah bangin a ciah kik dongin ah a inn lum lo lumte a sik kik dongin lampi lamkal ah a zat uh mawtawte, motorcycle-te, a engine-te, a peite, a hawlte, a mit a khutte, a tuannate uh i biak Pasian in na na kepsak hen. Teng ciangin ah zong thungetna hong phawk kik un. Amaute i khualngam pana hong pai sum tawm bei het lo dinga a thup kik Pasian ahi ciangin, teng ciangin nakpi takin ah zong thungetna uh hel kik leu cin ut ung. Tua mah bangin ah ei hih sung mun pana a om a nungta Pasian in ah hih bangmah in ah ka dah ni uh a nong muangnate uh kote in ah ka tukhang ka takhang vuah Topa a nungta Pasian phawk a minam it a a kalsuan tawntung ka hih theih nadingun zong ka tu ka ta ka suan ka khakte tung vuah adin zong thupha hong piaksak un. Ngenngen ni ci leng ka ngen ding tam lua hi. Bangbang hileh mihingte pen hih America diakdiak hun tawh kalsuan i hih mah bangin ah tuni a ka U Niang Luang Hawm tungtang a note zak ding le note zakna le a nungta Pasian adingin a kilawm lo kampau khat ka nei a leh zong i biak Pasian le mipi in mawhmainate hong pia ta un. Kong it kong ngaih luat man a Kawlgam a om ka u ka nau ka beh ka phungte aw, a nungta Pasian bel dih hiang. Lungdam ing. Tuni a hun hoih hun pha hih ciang kong ngen theihna i biak Pasian khatna ka koih a, a nihna hun hong pia hi. Pawlpi kem siapa hi taleh hun uk hi taleh ka lungdam. Pasian biakinnpi nuamtaka hong zangsak pawlpi kemte i siate hi taleh upate hi taleh panmun nei khempeuhte tungah zong ka lungdam hi. June kha in hun khat hi a, kha sagih ah khat vei hi a, hihte pen Pasian in ah a deihna lianpi tak om ding hi. Hong nusiasate nuamtakin ah amau zong a paina mun ciatciat ah na pai ding a, nu ta zong na kikhawl ding hi ci-in ah upna lianpi ka nei hi. Lungdam ing. Ngenngen ning ci leng ka ngen ding bei thei lo ding hi. Ka nuntaknate le ka U Niang tawh ka kikholhnate pen nasia mahmah hi. Ahi hang tuate sut hi lo a, tuate i biak Pasian in ah hong bothak kum a kipan a thei hi a, tuate i biak Pasian in ka kikal vuah hunsa hong khen ahih manin ah a nungta laite in ah i biak Pasian khatna koih a, i minam khatna nihna ka koih theih nadingun America om hong it hong ngai ka beh ka phung ka pawlpi mi mimal kim thu ngetsak un. Jesu min tawh hong thum ing. Lungdam ing ei. Ngenngen ni ci leng ka ngen ding bei. Chairman pa ap kik ning ei. Tuni in ah Hau Nuamte innkuan ahi zongin ah a dah a kap khempeuh, mihing lam panin ah kam le muk in cin zo lo in ah, inn ah hi leh zong kah lei zong kah thei lo ka hih manin ah hong pai zo lo in, tuni ah lungampi mah in ah bel hong hanciamte ta ing in ah maw. Tedim labu sungah hehnep la khat hong sa ning in, ka tut zawh le lah, ka tut zawh bangbangin, no a dah a kap khempeuh, amaute bek hi loin ei pawlpi mi khempeuh a dah a kap i hih tek manin ah Topa in ah hong nusia het lo hi cihna maw taw. Jesu in hong kem hiam a cih tua phatna la tawh hehnepna la hong sa nuam ing. Ka lampi sau in a ngimhuai hang, van ngik pua in kikemkhial in, lungdam la sa in lungsim a nat ciang, Jesu in kei a hong kemthiam. A hong kem hi, ken ka thei hi, ka dahna hong phawkpih hi. Sunin om nuam loin zan a lauhuai laitak hong umpan hong kem. Sun khua vakin a hong mial ciangin kei kiangah a hong nai om hiam? Ka lampi mialin lauhuai a tam ciang, Jesu in kei a hong kemthiam. A hong kem hi, ken ka thei hi, ka dahna hong phawkpih hi. Sunin om nuam loin zan a lauhuai laitak hong umpan hong kem. Haksa ze-et ka thuak laitakin zan tawntung khitui luanna tawh hong hon ding om lo ka dah laitakin Jesu in kei a hong kemthiam. A hong kem hi, ken ka thei hi, ka dahna hong phawkpih hi. Sunin om nuam loin zan a lauhuai laitak hong umpan hong kem. I itte tawh mangpa kipia in lungkham lutang nat a bei ciang, Topa in ei bang ci-in hong mu diam? Jesu in kei a hong kemthiam. A hong kem hi, ken ka thei hi, ka dahna hong phawkpih hi. Sunin om nuam loin zan a lauhuai laitak hong umpan hong kem. A dah a kap khempeuh Topa in hong kem hi ci-in ah na lungsim sungah na ngaihsun un a, Topa mah tungah na kinga un ci a ngai mimal khempeuh Topa in thupha pia ta hen. Kei zong hun sawt phial ta mah leh ka Nu Niang tawh, Luang Huam tawh hun nunung a kizang ahih manin ah, nidang ciangin ka Nu Niang i thu ka ngen nuam zongin amah om nawn lo a, tuni a tawp ni ahih ciangin ah, hong itna ngaihnate bangmah nei le lam sum le pai tawh ka piakhia zo kei zongin ah ka kam tawh lungdam ko nuam ing. Ka neu lai-in ah amau Pidawta a ten lai-in ah zi ngei hi-in ah, tua Palai Pau pute omna hi-in ah, tua sungah a om lai-in ah, hia ka nau Hau Nuamte khawng neu mahmah lai-in kei bang pen Lunsente zong ka bang nai tam maw cih khawng hi inah, amau pen Pasian inah thupha na pia inah nek le dawn zong ei sang na kicing zaw inah, ka pai ciang inah ka Nu Niang inah, "Oi, Vung Tawng, nang ho a maw, bang duh na hia, niangtui duh maw, moh duh maw, buskan duh maw?" cih dan zah nangawn inah ka Nu Niang inah hong ho ciauciau inah hong it mahmah. A sung pana piangta ka hih loh hang inah, kei hong it cih taka hong itnate ka ngaihsut ciang inah, kei lungsim le kei ngaihsutna tawh a semkhia zo hi leng, nganno khat beek tawh zong ui leng zong a kilawm ding hi napi in, ahi zong inah, i neih le, i neihsa i lamsan bangmah hong cin lo inah, ahi zongin ka kam beek tawh ama luanghawm tawh lungdam ko nuam ing. Tua bek ka neu lai hun bek zong hi lo inah, Pi Dawta, Tahan a ten khit uh ciang inah, Pi Dawta zong hong pai kik inah, ya, pute inn nuai ah sai, hun sawtpi tak khat mah hong zangin tua sungah zong, kei bang pasal nei khinin, ahi zong inah ka kitangsapna khempeuh, a sai-a om khempeuh sum le pai nei kei taleng na deih bangbang a om leh hong la in aw ci inah, ka pianna ka nu ka pate kianga ka pai mah bang inah ka deih khempeuh hong pia inah, khat zong itsik het lo inah hong kep hong huainate ka ngaihsut ciang inah, ka Nu Niang tungah nakpi takin lungdam mahmah ing. A tate hong itnate ka ngaihsut ciang inah, ka Nu Niang pen nu hoih mahmah, nu pil mahmah, nu citak mahmah hi cih zong in pulak nuam ing. Hong nusiat dante i ngaihsut ciangin leitung ci le sa tawh haksa mahmah hi mah taleh, ahi zongin ah Topa ngelna hi a, Topa i ngelna om kei leh bangmah hi thei lo ahih mah bangin ah, tuni-in hong nusiat a tate khempeuh hi taleh, a pasalte, sanggamte, mote, a tute a kipanin ah Topa Kha Siangtho in hong hehnem ngiat ta hen. Ka lungdam mahmah hi. Ka Nu Niang tungah lungnuam takin na pai in aw, Nu Niang mangpha. Khai le. Kei ngah in kap kei un la, note omna ding bawlin pai ning. Note tangah bang hong nusia kei ning a ci Topa kammal tunin ngaihsun kik ni. A dah kapte na kihehnem siam ding hiang, naute. Thungetna phawk ni, khual pan tual panin ah, Mullen panin, Tonsim panin, Lamka pan a pai u le naute a ding zong phawk ni. Thu ngen ni. Pi Dawta khua sungah thusial a siam lo in ah, nuamtakin a luanghawmte lei-ah a ciah dong a kiphum dongin ah phawk tek ni. Hih santak hek tui naptui tawh kidiah Tulsa a pasal le a tapa, hih takah a tanu le a nau, ei pau, a vekin ah i phawk bangin ah thu ngetsak ngeingai ni. I man ciangin pasau in ah hong khupsakin, tua zawh ciangin ah hong sam nawn kei in, khangnote hehnepna le thaksakna nei ni. Vekpi na ding ngeingai ni. Siangtho vanglian, kote kong biak kong pai Topa. Topa aw, leitungah mihing in nong piangsak a, tua mah bangin pian ni ka neih mah bangin Topa sih ni nong pia hi. Himah taleh Topa aw, kote in Topa sih ni pen kihta mahmah le ka ut het lo uh thu, himah taleh ka kipelh theih lo uh thu ahih mah bangin, tuni tuhun laitakin zong Topa, Nu Niang i hong nusiatna hubau tawh in ZCC Columbus pawlpi in, hih a tanu Hau Nuam omna pawlpi in, amah bek thanem khuangai a dah a kap hi loin pawlpi bup in Topa biakpiakna kong neihnate uh ah Kha Siangtho Topa nangmah hong kithuahsuk ngiat ta in. Topa, Nu Niang i luanghawmte mahmah zong Topa, nitak nai 3 hun in hanmual ah leisung kihui nading a nei nading hun gelnate ah Topa aw, huihsia guahsia khuahunte in nawngkaisak het loin Topa a luanghawmte leisung a ciah dongin Kha Siangtho Topa na kithuahpih in. Nu Niang luanghawm tawh kisai-in Topa khual gamla pana hong pai kham pan zang pan tate Topa aw, cidam ludam takin sigal dinga pai mah bangin Topa inn lum a lo lum a tun kik dong Topa mimal sim nangmah na a khut pan na len ciat ta in. Tuni in Topa, hih a tanu Hau Nuam bek hi loin Topa, Tulsa om Thangpi ahi zongin, Pa Khual ahi zongin, Topa aw, cih le sa ka hihna tawh kizui in Topa ko a dingin thuak hak hi. Himah taleh Topa nang i deihna pen tel zo kei ung Topa. Hih Nu Niang nusiatna hubau in Topa, amah Thangpi ahi zongin, Pa Khual ahi zongin, Nu Hau Nuam ahi zongin, Nu Kim ahi zongin, a nusiat lai a tate le Topa, Pa Pau mahmah, Topa aw, sakham veina nei het loin hihte hangin nangma lamah kihei in thalakna le Topa nangma itnate a thakin a pomzawkna hong suaksak ngiat ta in. Topa aw, tuni in Topa, leitungah hih bangin Topa bangkua sungah kha khat sungin Topa luang nih bang hanmual ka tunte uh, kote deihna uh hileh hihte pen deih het loin Topa, mangin zong, manglamin ka mat dingin zong ka deih kei uh hi. Mailamah hih bangin Topa aw, bangkua kong biang sungah siluang kizuihnate a om het nawn lo nadingin, tuni in Topa hih Hau Nuamte bangkua le kong biang sung bek hi loin ZCC Columbus pawlpi mimal sungah zong hih bangin sihna mannate hong tun lo nadingin Topa kong thu kong ngen uh hi. Topa aw, tuni in Topa a dah a kap, a khuangai mi khempeuh Topa nangma Kha Siangtho in hong hehnem ta in ci-in, i tua teng khempeuh Topa Jesu min suangin thu kong ngen Topa Pasian aw. Tun ah eite hong hehnem ding Kha Siangtho le eite Topa kammal, Pasian kammal tawh thang pia ngiat dingin a pawlpi kem i siapa Reverend Doctor Paupi a sam hi ni. Tan nga lai in ah, Pu Khual le Pi Niangte Pasian thupha pia in ah, sipuazi hong hoih in ah, khualzin gamvakna hong lawhcingin sumbuk hong zuak uh in ah, kei pen stationery laikung laidalte pawl a om nak leh a delh vangvang pawl ka hih ciang a, tu dong mah zong maw, inn ah pai le zun ballpen bek tawn zaval nei ka hi ve. Amau hong zuak in ah, va lei phei zel. Va lei phei zel in tua tak ciang Pu Khual in ah manzaih tawh thuah lai in ah, khual a zit kei nak leh manzaih cih dan khat i kei tel na ciang a maw. A neu lai thu ahih manin ah tam tel nawn keng in ah, tua lai in ah Haunuamte pawl zong a suak le suak tung khawng hi pan kha ding hi. Hi in ah cih ciang naupangte zingvai nitak vai teng banah sumbuk sai in, tua tak ciangin ah innkuanpipa Pu Khual khual a zin kal zong tua sumbuk pen koi banga ra hiam cih zong ka nung ngaihsut kikkik ciang buai om mahmah kha ding hi. Ahi zongin ah innsung bangkua vai a van zo mahmah. Tua hun lai-ah a mel lian hi kha nu maw, hih a mel pen maw. Tunai a kizaih hi kei kha hi nu meng. Tua in ah den ka mu vat ciang ka khuasik mul hong tho hu vat in ah, tu kum a thong kui a lai-a mante hi la kilawm sang in ah, phawk lo dih teng phawksak kei in ah, kei bang ka khitui tak dekdek kei in ah, bangbang zongin ah hih bang in ah, a mante i muh tak ciangin ah, Haunuam bang ci leng a patuang sang a sang zaw phial tam cih dan khat zong dong ngei kei la, kitehsak ngei kei veng in ah. Huaipi ta khawng hih banga hong sang zeza ci amah a ci nai maw kai ve maw. Hi, i ci taktak bel tu hong paisan hi tai. Tua ahih manin ah en leng tha zong kicing in ah innsung bangkua vai zong a van zo mahmah khat Pi Niang hi ci-in ah kei ka neu thu a ka theih. Tua khit tak ciang a bang kum pawl hi amah Tahan lam hong taisan in kei zong lah inn lam a om nawn lo in ah, tua zaw kimu nawn lo hi mawk hi ngei. Ci khat hi in ah, zia hun lai a man a mel lian hong kisuang ahih manin ah, ka laidip hong nem mahmahna a masa in ah hong gen nuam hi. Tua ahih manin den a i gente zakna tungtawn in ah hih bangin thakhat thu a Sian Lang in nusiat zawh sawt nai lo. Tun a nu in a nusiat tak ciang mihing hihna panin ah thuak lah mahmah ding thu hi in, a diakdiak in ah ei ZCC Columbus pawlpi ah Pi Niang i sung pan a piang zah Haunuam mahmah zong Kha Siangtho i thapiakna, Kha Siangtho kepna hangin ah, lihna launa om buang lo in ah, zato tung buang lo hi ciang, a kihehnep zawhna in ah, u le nau pawlpi mi a kuamah peuhmah tawh i thungetsakna hang hi ci-in ah, kei ka telna thu note mai-ah a masa in hong pulak nuam masa ing. Bang hiam cih leh hih bang i tuah tak ciangin ah thuak lah mahmah. I zakna le i muhna bang lo in ah i bangkua sung taktak ah hong tun tak ciangin haksa mahmah hi. Kei bang ka pa in nusia lai in ah, inntek hun hong gen dih hi mawk ka ciang, kap het lo ding ka cih leh ka nin to leh ka kang suak pah lian in ah, a haksa mahmah thu hi. Pastor khawng i hang zong a kinehno veve na le pette ta, lei pette ta mah i din hang, mipi mah i din tak ciangin ah i ngaihsut hong tam in ah, i khitui hong luang in ah, i kah hong suak in ah, bang bai zong in ah i pianna i nu cih pen leitung a ding in ah i Pasian hi mawk ciangin ah kah ding mah hi ci-in ah kei bang za 100 a pom pawl ka hi a. Tuni in ah a diakdiak Nu Hau Nuam ahi zongin i sungah, ya, a Pa Neu, Upa A Pau ahi zongin ah, thuak zo mahmah na hihnate uh kong muh tak ciangin ah tha ngah mahmah ing. Ahi zongin ah Topa kammal tawh tomcing hanthotna i lungngaih khop dingin ah tawm hong kiging ka hih manin ah, kammal simna le hanthotna lamah pai pah hi ni. Thuhilhna a lian 9 a neu 3 panin ah 5 dong sim nuam ing. Mi khempeuh thumong kibang kim a, hih thu in leitunga thupiang lakah a man het lo khat ahi hi. Mihingte a nuntak laiteng gitlona le a mawkna thu tawh a lungsim uh kidim a, theihkholh loin mihingte sipak uh hi, ci a neu 3-na. Mi khempeuh thumong kibang kim a, hih thu in leitungah thupiang lakah a man het lo khat ahi hi, ci. Mihingte muhna panin ah hih thu pen a man het lo hi mawk ahi ve. Mi hoih mahmahte zong, mi sia mahmahte zong, mi pil mahmahte zong, mi hai mahmahte zong, mi hat mahmahte zong, mi zawngkhal mahmahte zong, i vekpi-a thumong kibang ci mawk hi. Mihingte i ngaihsutna bang hileh, ei deih thu hileh, mipil misiamte, mi thahatte, kumpite, uliante, i makai, i muan i suante bang hong khanto mahmah dingin ah, i gam hong nopci dingin ah, i kipawlna tomtom hong thahat dingin ah, mihaute zong kum tampi tak hong nungta ding, mipil misiamte zong kum tampi tak hong nungta dingin ah, mi a dingah hamphatna ahi lo khol lo, a kimang khol lote, a pil lawmlawm khol lote khawng hong nusia baih le bel, mihingte muhna pan bel a man zaw dana kingaihsun le kilawm hi. Ahi zong a taktak en leng maw, mihingte pen hih sihna tungtangah kum 90, kum 100 bang i nu i paten, i pi i puten hong nuntakpih zongin ah, a kuamah peuhmah in ah bangci diam aw, khanglaite zah mah in zong na kisa veve in ah, khoh theih bangin le kikhoh nuam tantan veve hi. Tua ahih manin ah mihingte muhna panin ah man cih ding pen bel a haksa mahmah thu hi ci-in ah gen nuam hi hang. Neu lai-a hong nusiate zong, nungak tangval lai-a hong nusiate zong, nupi papi zawh sawt lote zong, hamzaw deuhte zong, teek zawh guai zawh ciang hong nusia pan ahi zongin ah, mihingte muhna pan pen tua ciangin a hau a zawng, a pil a siamte ahi zongin ah, hong nusiat uh tak ciangin ah mihingte muhna pan hoih phetak ei cih leh mansa ngei, Pasian in i nuntakna hong lak dan mansa ngei cih pen a om ngei lo dan ding tua ding. No koi ban na ngaihsun hiam? Ahi zongin ah hih sungah bang na gen hiam cih leh, Solomon kumpipa in ah mihingte i nuntak laitengin ah bang tawh kibuai hiam cih, gitlohna bek tawh kibuai hi in ah. Tua ahih manin ah hih i gitlohna le a mawkna thu tawh i lungsim kidim in ah, theihkholh loh kalin mihingte kisipak hi. A neu 1-na pan en kik le hang pen, a mawkna, na khempeuh a mawkna pi, leitunga thupiangte ka et kik tak ciang na khempeuh a mawkna pi, a mawkna pi ci-in ah, hih Thuhilhna Lai Siangtho a lian 12 lamah en le hang pen bang gen nuam hiam cih leh, Pasian deihna tawh a kituak lo na khempeuh pen a mawkna pi hi ci-in ah Solomon in ah na na mukhia hi. Tua ahih manin mihingte i nuntak sung tenga gitlohna, hoihlohna, mawhna, khelhna khempeuh tuamtuamte tawh kidim in ah, i lungsimte kidim in, Tua bangah kigamta in, tua bangah hih kawmkal sung mah panin zong theih loh kal khat in ah i nuntakna beivat mawk hi ci. I nuntakna a bei hun ding a thei khol kuamah om lo ei ve. Cina gim mahmahte in ah amau i a ci ni kitel in ah sauvei ka khan nawn kei ding cih khat bel kitel kholhna khat ciang bel a nei pawlkhat om thei kha in cin ah. Ahi zong tua ni tua kha tua nai lian in ah ka nuntakna bei inteh cih a thei khol kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah hih Lai Siangtho pen a man dan te naute, leitung mihing khempeuh bangbang zong i thum hong kibang kim ci mawk ahi ve. Tua zong thum hong kibang kim ahih leh tunin i phawk ding a, tua thum hong khit tak ciangah bang thu piang ding hiam, bang thu om ding hiam cih pen thupi mahmah kha ding hi. Thum hong kibang ding cih ticia khit ahih leh tua nungsangah bang thu piang ding cih, bei kiukeu ding maw, ahih kei leh a kipanpan hi ding maw, koi a pai ding cih pen i tel siset ding kisam hi. Tua tel lehang hong paisan sate, ahih kei leh hong paisan uh ciang zong i thuak nuam in ah, tua in ah tha hong dim pen ding hi ci-in ah gen nuam masa ing. A neu 4-na in ah, ahi zongin a hing laite adingin lametna om thei hi. A sisa humpinelkai sangin a hing lai ui hoihzaw hi. Khatvei thonginn khatah a vei in ah ka pai leh, ka hawh leh, thong a lut ma mi tampi tak i a theih, a muan le suan a minthang vauvang, ei mi sungah mihau minthang mahmah khat thonginn sungah na na om kha in ah, tua ka hawh laitakin ah a thongbute khat in ah a minpi tawh loin samin hih naupangte a minpi tawh i lawh dan in ah hong lawh tak ciangin ah ka bil hong puak zai in ah ka khuasik mul hong tho in, aw, a pualamah a om lai in ah minpi tawh kilo ding cih thadah, a min tawh zong kilo ngam het lo kha ding a, pu aw, pu aw a kici sen ding khat thonginn sung a om tak ciangin ah a minpi ngiat tawh hong kilo in, ei Zomite pen i minpi tawh hong kilawh tak ciang a, heh maw, ahih kei leh bang maw khat in ah i om tak ciang i minpi tawh a kilo pante i hih manin na sa mahmah, haksa sa mahmah kha ding hi. I dam sung nangawn in ah zong haksa kisa mahmah ding a, ama dinmun a kilum letlian ahi hi. Tua mah bangin i sih khit tak ciang zong i dam lai-in ah bangzah ta i minthang bangbang i hi phial zong, kumpipa i hi phial zongin ah, bang mun bang munah i om phial zongin, Lai Siangtho cih mah bangin ah, a sisa humpinelkai sangin a hing lai ui hoihzaw hi, ci mawk teh. Ui le humpinelkai kikhaihzia pen i tel sitset hi. A hing tuaktuak hi leh. Ahi zongin humpinelkai a sih khit tak ciang bangzah ta thahat in, bangzah ta in ah na khat peuhpeuh maw, na lian tampi a sem zo, a zo ngawp zo hin ahi phial zongin ah, a sih khit ciangin ah hih sungah pen zong tang thei nawn lo, a hi cicip vui ding, ahih kei leh paih ding cih loh buang bangmah bangmah kici thei nawn lo, bangmah bangmah a kihi thei vet nawn lo hi. Ahi zong ui neu khat, ui neu khat hong pai lingleng in ah, tua in ah na tampi tak a sem thei zo. A humpinelkai dam lai zah in a sem zo kei zongin ah, a si khinsa humpinelkai sang hi a dam lai ui neu khat in ah hong tang lilit, hong tang lilit, na sem thei zaw, kimang zaw ahihna Lai Siangtho sungah na na ngen hi. Hih sungah bang phawksak hiam cih leh, ute naute, khat veivei maw, hih mihingte nuntak zia i et ciang, i dam sungah khat le khat ki-el kei, ahih kei leh Kigensia kei ci ahi zong, ahih kei leh innkuan ah zong hun nuamtak laman lo liang a, a sakha khang a tai in ah sum zong pai zong a buai kei cih khong. Sum nei eu au ding in ah puansilh nikten zong silh ngam lo, i duh khat peuh zong ne ngam lo cih khong peuh. Khatvei pen khinkhai huai sa mahmah ing ei ute naute. Thu um mi hi mah bangin ah ni sagih lakah ni khat peuhmah innkuan kim in kikhawl diamdiam a, an ne khawm diam, tun America mah i tun khit tak ciang nuamtak a an ne khop zong om nawn lo. A ne masasa in ne in ah, a nunung pen in kuang sawp cih dan khawng maw taw. Ahi na. Papite bang pen vai ciak ciak kuang sawp dan ngah cih dan hi taw. Khatvei ngaihsun leng maw, tua zah liang a na i sep pen ei kiangah phadawm lai mun dang a maw. He, nupa na sem khat pen day shift, khat pen night shift hi in ah, nupa takpi pen kal khat a zan khat bek lum khawm man cih pen khat veivei ngaihsut huai mahmah, ngaihsut huai mah ute naute. Pasian in tangpi a nih le thum hong pia in ah, Monday to Friday kimu kha vet lo. A lai hilh cihte, a homework cihte ngetna vet om lo. I tate mu kha lo hi lai ve. Ngaihsut huai mahmah. Ei nasep ciah ta in tate nak daldal tai cia. Maw taw. Paihdam maw ci ding a la ihmu khin ta maw taw. Na sangkau senpi na ci khong ihmu khin ta. Khat veivei lungngaih huai sa mahmah hi. Bem ci ei pen kum khat kum nih sem tingteng inn lam ciah kik ding cihte hi nawn lo. America ei pen citizen suak ding a teng ding hi ta hi ciang. Ngaihsut huai mahmah sa ing ei ute naute. Maw. Tunung Florida ka pai lai uh a, SeaWorld ci-in a deihtak a museum pi en in, tua sung bang phawksak hiam cih lai khat kia ding ah, hih leitung pen a neu mahmah hi ci. Leitung pen neu mahmah hi ute naute. Mun dang a om khat neu vet piat a i gen siatsiat le maw, kha khat kha nih khawng kimu kiauko thei hi. Ahih kei leh kha khat kum khat kum nih khawng ciang kimu kiauko thei. I et neu mahmahte, i simmawh mahmahte khawng peuh, i ci zu siante khawng peuh, i hong huhte khawng peuh hong hi lek thei. Leitung pen kilum le ziau neu mahmah in ah, te naute. Tua ahih manin i dam sungin ah, i dam sungin ah, hih tu laitak leitung hun nunung a mihingte buai pen bang hiam cih, ki-elna, kigensiatna, kidemna cih khawng. A taktak deihtak a kul liang a na i sep pen a dang hi lo in ah maw, ni khoih zaw khawng i ten zawh nop man khawng peuh na hi thei hi. Mawtaw hoih zaw khawng, mawtaw hoih lo zong hi lo lo, a hoih zaw khawng i deih man khawng peuh na hi thei. Ahih kei leh inn hoih zaw khawng i deih thuahthuah man khawng na hi thei hi. Ahih kei leh i banah sum bangzah hiam maw khat a om zawk ding i duhop toto man khawng na hi thei hi. Ahi hang i kam pana pen ka bil cing lo, ka bil cing lo ci-in a ci khempeuh zong na hi khin tuan lo hi ute naute. Hih teng kong genna in bang hiam cih leh, i dam lai teng pen ute naute kiphawk huai mahmah hi. Bang hang hiam cih leh mihingte pen i sih khit ciang bangmah bangmah i ken theih ding la om lo. Maw. I sih khit ciang a bangmah bangmah kimanna om nawn lo mihingte pen. A maimang hi ziau. Tua ahih manin ah hih i dam lai-in ah a kikeng thei ding, a tul ngei lo ding, sauveipi a kimang ding, tawntung vantung gam nuam a kimang ding mah i sep man le tua pen sauvei a kikhom ding na hi pen. Amen. Tua ahih manin i kampau a kim a i sep i bawlna, na khat peuhpeuh i hanciamna, i hihna khempeuh pen hih leitungah a ding bek mitsuan lo zaw, tawntung a dingin ah mitsuan hi lehang, tua pen a manpha mahmah ding na hi mawk hi pen. Tua bang i nuntak theihna ding bang hiam cih leh, i sih khit tak ciang bangmah bangmah kimang nawn lo. Humpinelkai ganhing laka a kikihta pen kumpi nam a hat mahmah hi in, ahi zongin a sisa humpinelkai sangin a nungta lai ui a hoih zawkna, a kiman zawkna pen tua khat i lungsim ah kem ngigen hi lehang, hih bangin ah ngaihsutna le nuntaknate kinei thei ding hi ci-in gen nuam hi hang. A ngana le, a ngana, a hing laite in a si ding ahih lam thei thei uh a, a sisate in bangmah thei nawn lo uh hi. A sisate in thaman bangmah nei nawn lo uh a, amaute kiphawk kha nawn lo hi. Ute naute, mihingte pen a taktak maw? A taktak. Lengtong Pauno i a gen, a sak la khawng a sakte a man dan. I hauh lai, i cih theih lai, tawmcik khat, mi paktat, mi muan le suan, mi en i hih lai in ah, hong it hong ngai leh hong kibawhhuan, kibawhhuan ngeingai. Hih bek hi in ah, zawngkhal pianin neih le lam khawng nei nawn lo in ah, hi thilthial in ah hi lehang, ute naute, i kiangah zong kuamah zong hong tam hong lengla nawn lo ding ahi, mihingte omzia hi. Tua mah bangin ah a sisate zong dam, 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 dam in ah kimangngilh, kimangngilh, kimangngilh in ah, kuate kiphawk lai hiam cih leh, kuate kiphawk lai hiam cih leh, a dam lai uh a na lian a semte, a dam lai uh a citak taka mite adinga thupha a bawlte, a dam lai uh a angsung a theite, amau ading bek khual a na a semte, amau ading bek lametna tawh a paute, a dam lai uh a amau ading bek na a semte pen bel a sih khit cianga kigen nawn lo hi. Kigen nawn lo hi. Tua ahih manin ah i dam lai in ah mite i huh theih zah, mite adingin thupha i theih zah, mite adingin ah noptuamna a pian theih nadingin ah, nang le kei tawh kibanga Pasian in ama lim le mel suhna hong bawl mihingte adingin ah na hih theihna kiu khat panin ah, na tha, na ngal, na pil, na siamna, neihsa lamsa, it sit het lo a phaltaka i kipiakkhiatna, i nasepnate pen hih leitung ading i mualsuang ahi hi, ute naute. Khat veivei tua i late khawngah bang hiam cih leh, pa aw, nu aw, vantungah Pasian angah na om, sorry, Pasian ang panin ah ko na tu na tate in thu ngetsak lai in ci-in ah i la khawngah kisak tak ciangin tua dan ding mah in kituat kha hi. Khatvei Facebook ah a min bel hong gen kei ning in ah live a kha i manin ah Kawlpi pana muan le suan khat, US a muan le suan khat, Facebook ah lai hong khak in ah, a nusiatsa a pa i, a pate i khan ah pai in ah, thulu bang ci hiam cih leh, pa khiang hawhna man ci se hi. Ka koi lai hiam a khat na velvel ai cia kei zong maingap lel ka hih cianga, a min hong gen leng ei sungah 90 bangin tel pah ding hi uh teh. Na velvel a cia bang ci hiam ken, pa khiang hawhna ci ken a, pa i han ah hawhna ci lecin ka cih leh hi tak mai ci. Te nate, khatvei maw, en hong nusiatsa i nute, ahih kei leh i pate, i pi i pute in ah Pasian angah tu nuamtaka tu ding in ah, i pen thupha hong pia dingin ah thu ngetngetsak lai ding ah in tuat mawk hi ve. I la na om mawk e ci in ah hi takpi ding sa. Khanmang i pai tak cianga, khanmang i pai tak cianga, en pen tua a kivuina mun lianah a A omdan a tua dih cianga zong kilau pian mah tawh. Tua ciah deih taka han bang kihah kei inah, thupik sak pawlkhatte bang minsial kei inah. Minsial siam bang lakte uh na sia mahmah hi. A taktak tuni-ah Pi Niang pen Kawlgamah Sani ni nitak nai 3 a kingui ding hi a. A taktak amah a nuntakna pen tun a bei pan hi lo ei ve. A bei pan hi lo. Amah i a nusiat a luanghawm Pasian kammal tangtunna banginah a kituh ding, lei-ah a kituh ding hi paninah. Hih leitung nuntakna a bei a kipan pen amah leitungah zong hong ciah kik thei nawn lo ding. Leitungah zong ciah kik thei nawn ding. Hih leitungah om nate khat beek thei kha kik nawn lo ding hi ci. Thei kha kik thei, thei kha kik nawn lo ding hi. Tua hi manin a nusiat, a pasal le a tate, a tute hong en hong phawkphawk lai ding a kituat kha. Maw. Leitung a nuntaknate hong a ngaihsunsun lai ding a kituat kha. Phawk kha nawn lo ding hi ci mawk. Tua dan mah zong en pen, ei a dam laite pen thu ngetsak thei lai ding dan a kingaihsun kha hi. Tua ahih manin i dam lai na ute naute, hih i dam lai bang zah tan thupi hiam? Hong paisan khinte a dingin itna, muhdahna, hanciamna cihte om vet nawn lo in ah, leitung nate khat beek thei kha kik nawn lo ding hi. A neu gukna le tawpna. Ngana, a hing laite in a si ding ahi lam thei thei uh a, a sisate in bangmah thei nawn lo hi. A sisate in thaman bangmah nei nawn lo uh a, amaute kiphawk kha nawn lo ding hi. Amau a ding itna, muhdahna, hanciamna cihte om nawn lo a, leitung a om nate khat beek thei kha kik nawn lo ding uh hi. Ute naute, tua ahih manin ah hih a diakdiakin ei America i om tak ciangin ah khat veivei hih dan ei sungah a piang lo ding danin kingaihsun kha in, tu laitak Tahan ah a si hi kei hen a, Columbus ah a si hi leh, dena Upa A Pau i a Pa Neu i gen mah bangin, amah America hong pai nuam in ah, hong pai khit nungsang, hong pai khit kum bangzah hiam ciang a si bang hi leh, ute naute, hih ei ZCC Columbus pawlpi ah i sep i bawl ding zia cih khawng i mitkhan bawl lehang, America leitang pen Kawlgam bang lo in ah, a tawm pen, a tetta thei pen in ah 4000, 5000 bang a bei ahi hi. Tawmcik khat a hoih deuh, a sensang deuh, a lawm deuh bang i deih, 10000 bang a bei hi ta hi. Bek tham lo in ah a tuamtuam, nek le dawn khawng le a tuamtuam deih lehang tua tungah kikah toto in, a diakdiak tu laitak i pawlpi in zong thukhun kinei in, bek tham lo in ah Zomi Innkuan USA in zong kenvai kician takin ah nei in ah, luangphamna 15000 bang hi ta in, ute naute, leitung mihing i hih man dena i cih dan mah i thum hong kibang in ah, i hun ding, i ni ding, nai ding kithei lo in, i nasep laitak zong hi thei, i mawtaw hawh laitak zong hi thei, zan i mut laitak zong hi thei, i vak laitak zong hi thei, zato pan zong hi thei, bang hun bang hun ah hi thei ahih manin ah, hih i nuntakna a bei khit nungsang ah nang hangin a dam lai na innkuanpihte lungmang in ah, buai cihtak a buai ding na deih kei leh, Dongtuak ding na deih kei leh na u na nau, na it na ngaihte, na pawlpi mite, na mipihte a buai ding na deih kei leh khatna na i pawlpi thukhun zong limtak i zuih zawh ding thupi ding hi. Nihna i genvaite zong limtak i lut ding thupi hi. Facebook ah hong kitang koko hi in ah, a lut nai lo honkhat ka muh tak ciangin ah ka lungsim nuam het lo hi. America leitangah haksa mahmah hi, ute naute. A thumna bang ngaihsun lai ding hiam cih leh nupa khawng a deihtak a na i sep nangawn zong kicingsa nai lo in ah buai mahmah lai hang a, deih lo pen in ah khat in nusiatna khat nei leng a dam laite in ah koi bangah na na nungta ding? I inn bill koi ci piak ding, i mawtaw bill koi ci piak ding, i tate koi bangah pantah ding, koi bangah khansuah ding cih khawng ngaihsut huai mahmah hi. Tua man life insurance teng khat bang, teng khat le lang bang i lak kei leh inn pen i lak hang a kum 30 sa choh hi na hi na. Kum 30 sa choh i khit ma in ah bang lo khat i mawk le hang, inn bill pia zo nawn kei leng apartment pan in ah, apartment pia zo kei leng apartment pan kihawlkhia mah bang, inn bill pia zo kei leng inn pan hong kihawlkhia ding hi le la. Na mawtaw bill pia zo kei leng na mawtaw zan khat thu in hong kikaihsak ding hi le le na. Na innkuanpihte khe nei lo suak ding, inn nei lo suak ding hi. Tua pen i ngaihsun mahmah ding kisam hi. Tua man inn papite in i zi i ta i itna zahzah pen hih life insurance te zong i lak ding thupi mahmah kha ding hi. Cih pen tu laitak i lungngaih khop ding in ah gen nuam ing. A tawpna i gen nop thu ah, ute naute, America leitangah i om zongin, Kawlgamah i om zongin, khamtungah i om zongin ah i nuntakna pen ei khut sungah om loin, zingkal lak nitak kal lak in ah a baimang thu hi a, i sih khit tak ciang i ken theih ding bangmah om lo in ah, leitungah i nuntak sung teng leitung luah ding kuamah om lo hang a, a lian pente zong leitung luah ding, a neu pente zong leitung luah lo ding, a hau pente zong, a zawng pente zong, a pil pen, a hai pente zong. Tua ahih manin ah kisimmawh nang zong om kei, ki-etpi luat nading zong om kei. Tena kigen se kei a, ki nommawh kei nading zong om kei. Tena tua leh bang a thupi pen bang, tua leh a thupi pen bang, i dam sungin ah mite a dingin thupha i bawlkhak sunsunte pen leitung a ding i mualsuang hi in, ute naute. I leitung i nuntak sungte in ah i kha nuntakna gum ngah kitel setset in ah, Jesu Honpa le Topa in sang in ah gum ngah kitel setset hi peuh leng, bangbang na sem zongin ah, na sem zongin, bangbang na bawl zongin, khual na zin zongin, bang na hih zong, na lungnuam ding, na lungmuang ding hi ngei, ute naute. America en leng maw, tu laitak bang khangno hong sihsan khong tam mahmah mawk hi, ute naute, tam mahmah mawk. Tua hi in ah kei khangno lai hi lel hi, ka thahat lai hi lel hi cih te na Lai Siangtho gen hi. A sisa humpinelkai sangin ci hi. Humpinelkai pen a thahat mahmah hi. Ahi hang humpinelkai zong si thei lua hi. A nuntakna bei thei lua hi. Tua ahih manin ah i sih khit ciang, i nuntak khit ciang bangmah bangmah kipuahphat theih zong om nawn lo, lakkik theih zong om nawn lo te. Hih thu pen tangthu hi loin, a kilawm a kituak a, a kigen thu hi loin ah, leitungah a piang takpi thuman thutak hi a, i sih khit nungsangah i zuat nading gam in ah koi lai hiam ci-in ah kitelsa sitset, lungmuang khamuang takin om in, ei nuntakna Pasian hong laksak khit ciangin ah, i it mahmah i zi, i pasal, i tate adingin ah bang nusiat thei ding na hiam cih pen hih America leitangah limtakin ah i ngaihsut ding thupi mahmah hi. Pawlkhatte in ah ka bill haksa mahmah in, ka life insurance cancel phot ning cih khawm hi. Na cancel laitak bang lo khat hi mawk le ci bang lo ding. Tua khawng zong ngaihsut hi. Tuma kum 10 val le lai in ah state mun khat ah a mawtaw insurance, a mawtaw insurance pen khasim a payment a piak hi in. Khasim a payment check tawh a gelh hi in ah, ni nih lianlian nauciah in, citciat a tua a payment nauciah sung tektek lian in ah accident tuak citciat mawk hi. Tua ahih man hih mawtaw insurance cihte, i life insurance cihte pen, ute naute, a sang lua bel lak ding bel hoih kei. Bang hiam cih leh ei i khasum tungtawn in ah en in ah, ahi zongin i lak hamtang ding, i neih hamtang ding kisam hi. I kha thu a ding bek ngaihsun lo zaw in, i leitung a ding zong, i zi i ta ding, i pasal a ding zong lungngaih khop ding, ngaihsun mahmah ding hi ci-in ah gen nuam ing. Tua manin tuni in ah hong nusia Pi Niang, i nusiatna hangin a dahkap u le nau a kuamah peuhmah in ah, ei a dam laite in i ngaihsut dingte thute tomcing a lungngai khawm hi hang a, leitung thu ahi zongin ah, hih vantung thu ahi zongin thathak lai in ah, eite pen a kapkap ding, a lungleng khuangai ngai dingte i hi nawn kei a, Jesu Khazih Honpa le Gumpa i san khit ciang eite pen Pasian tate i hih mah bangin ah, Kha Siangtho i hehnepna hong tung hen a, tua Kha Siangtho tha mah tawh mailam ah a kalsuan toto ding le Pasian i hong piak innkuante, i innkuanpihte a dingin ah ma nawt in, mai nawt in, ei zong hiah Pi Niang dan mah in ah, hun khat ni ciang i nuntakna bei leh i nutsiat ding, i zi, i pasal, i tate a ding khualin, gelsa in koih in, i zot nading tawntung nuntakna, Pasian ang tung ding ka hiam, koi lai tung ding ka hiam ci-in ah kitelcianna i neih ding, tua pen hong thupi mahmah kha ding hi. Bang hang hiam cih leh i sih khit ciang bangmah kibawl thei nawn lo hi. Lai Siangtho in ci hi. Tua manin tu laitakin ah i nasep senpi kha ding, i ci zong dam kha ding, zong buai lo kha ding, zong ngaihsun man lo kha ding hi hang, ute naute. Zong bangci dia, ngaihsut luat in zong nei lo kha ding hi. Ahi zongin ah i nuntakna pen bang hun Pasian in hong laksak ding cih pen kithei lo hi. Tua pen tua dingin ah i kiginkholh den ding, tuni in ah hih teng tawh a kihanthawn ni. Topa mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Amen. Khai lam ngai kician takin ah Topa kammal tawh hanthawn in leitung nuntak lai dingte hi ta leh i sih khit ciang a dingin a thangpia Pasian kammalte i zak khit ciangin ah tu-in ah i vekpi in ah ding ngeingai in ah i hunte zial bawl in ah tuipi ngei ah ka ding a cih la san thuah ciang a hun tawpna lungdam kohna nungen in thu ngen in tua tawh hunte a zial bawl hi ni. Tuipi ngei ah ka ding a, a ngal khat lam ka ngal en leh, tuipi ngei ah tembaw khat a kol in mu ing e. Amaute a dawn dingin a lawmte tampi om ve. I teng tawh kikhen lohna vantung hong phawksak e. Inn lam ka zuan ding, Zion tembaw tungtuangin, galkat pek ah meilum lakah a tang ka galmuh ta. Tembaw kawlna ciang dong hoihtakin ka tun matengin, vantung mite kei hong kha aw. Ka nu in nunna ui kithuakin hong paisan khin zo a, tawntung mun hong pi dingin Honpa neite hong ci. Tun ka telsiang khin ta hi, kei zong tua mun ka zuan ta. Ka nu in vana hong ngak hi, nui kawm hong dawn tua ding. Inn lam ka zuan hi, Zion tembaw tung tuangin, kal khat bek ah meilum lakah tang ka galmuh ta. Tembaw khawlna ciang dong, hoihtakin ka tun mateng, vantung mite aw, kei hong kha aw. Halleluiah, halleluiah, ka biak ka Pasian aw. Si dingin nungta na hi na cih bangin, Topa aw, tuni tuhun ah hih Columbus pawlpi ah, aw, ka Nu Zam i nusiatna hangin ah, aw, hih a dah a khuangaite tungah nangman Kha Siangtho in na hong sepsak in. Topa aw, amau nupa kalah thupha tampi na piak sung pana tanu tapa lutawi na piakte, aw, Columbus pawlpi ah a om Haunuamte innkuan ahi zongin ah, aw, Papaute innkuan ahi zongin ah, hehnem siam Topa nang na hi. Tua loin Topa, Tulsa a om a innkuanpihpa ahi zongin ah, a tapa ahi zongin ah, Topa, Tahan a om a tanu ahi zongin ah, Pirota a om a sanggamte, a dah a kah a omte ahi zong, hih lai-ah a om a u a nau a kah, khitui a luangte, khitui a nulsak thei Topa nang na hi. Mihingte nuntakna in ko bangmah hehnem a pia thei lo hi ung. Topa, nang kiang bekah lungnopna a om cih pen ka theih theih nadingin, tuni tuhun ah ka it mahmah ahi zong nang ko sang a it zaw, nang kiangah na sapna hangin ah, ko a dah a ngaite, a khuangaite khempeuh hehnemna hong piaksak in. Topa aw, nang kiang bekah lungnopna a om bangmah in ah, Topa aw, ka hun zat lai teng khempeuh dingah nangman inn ka ciah ding ahi zongin ah, nangman lamkal ah, nangman kei ka ciahna mawtawte ahi zong thupha hong piaksak inla, Topa, nek le dawn a piate tungah ahi zong thupha hong piaksak inla, hih Nu Zam nusiatna hangin ah a kah khuangaite khempeuh tungah tuni tuhun ah Kha Siangtho in nang hong hehnemsak in. Ka hun ka vai teng khempeuh na khut kuak sungah apin thu kong ngen hi, ka biak ka Pasian aw.